Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei iín óilde dhahañt ókkola. Yar age ARSA r fúañr duijjíl, tiya budolaya. Eçé ziín niki Ruáingga Bormáttu aizargói iínoré lal dhiyar mazé gólai dhahañti gorédde, cónna fati za asé taá iínoré, iíne sulai lofélar diya. Toi itará bazái dedde RC lor buli hoói, duniyar mazé dahá de RC lor buli hoiyóre, hé dhahañt ókkol iíne ki gorédde, suladde. Iín aziya áte náte forman óiye. Iín bekkín pablik. Eçé RC bái ende eçé gór bañdí diyé, eçé manúic tákera, iín óilde pablik. Toi iín óilde dhahañt. E dhahañt, ei kes asé na? Córom lar niki turattu? Manúic aní hoçé gólai dódde. Hé? Hó, hó. Lal dhiya, hé? Lal dhiya gólai diyé de. Toi lal dhiya ká gólai de, lal dhiya ma Mog bagi asé de, tuáñra hoói no faro? Hé? Eçé Ruáingga thal asé de, Ruáingga gór bañdí diyé de, zanos de no né? Lal dhiya ká gólai dór. Hé? Itará nize baze hoiyé de, RC bolo zorai der buli hoiyóre, lal dhiyar ikká manúic gólai der. Maincóre, Ruáinggare dóñk diyóre, usulai balawa. RC re eçé zodi aníyore zodi eille, iíno sulai no faribó. Ekká sa. Assalamu alaikum. Rohingya bái, eno, añára ekkán etiya, añára 11ta baze, 11 tarik. Raitor 11ta baze. Manúic Rohingya hodún ore Bormar mazé zulum hái dinor ainte ki, raitor 11ta baze añára RC dóri diyar mazé loi giyé. Loi zaiyóre gunáre kúijje, añára tiañ foicá dine añára mari dóriyóre, manúic no loi félaiye, añára mari dóriyóre tiañ foicá gunái loiyóre sári diye. Toi tarfore añára RSA loi lain gorí ore mani tarare Rohingya maincóre mani ki dhahañti goittó aiccé buli hoiyóre añárare news ot diba lage. Hono hotá sóna añárar beci nirjaton goijjé. Ebong tuáñra ehón ziyató zaiyóre só, ere ki mani ki Rohingya ki asé naki nai, ere mani iyaye tal tal raké. Ki bole mani tara bole sorkarottu bole UNHCR, NGO ókkol aniyóre mani tarare mani ere mani ki estan diba lage bole ebong nirman gorí ore raké bole hoiyóre añárare dahare video mare, añára bole dhahañti bole. Hé. Tara en beggín banati gorí, tara en Rohingya ziín raikké, tara en kabala raikké de, hono tara ze ín gor, ín gor, ín gor de kessú no. Te zodi itara zodi sói goittó zodi gile, itara biyar manúic dóri tuli giya, hosto de giya gore. Añára summa kan na, giya, nedifi manúic dóri dhahañti buli hoi news ot diyóre. Añára bisar kan tuáñrattú sai ba, Onora beggúnore dóijjil de né? Hé, beggúnore dóijjil de. Onora beggúnore dóri ore mani onora hóraf manúic hoi ore ki goijjé de? Mani, mani tara zulum gorér de hín ki goríbolla? Tara hín lukaibólla. Mani tuáñrare nirofora mani tuáñra maincóre basaitó giyé de, Bormáttu guli hái ore mani hái de, tarare loito giyé de, tarare ki goríbolla, basaibólla giyé de, héçe onora dóri ore mani onorattu tiya loiyé de né? Hé, añárattu manúic loi félaiye. Manúic loi félaiye? Hé, manúic loi félaiye, manúic loi félaiye. Ebong RC ye mani ekzonor fisa matá gana 5000 tiya dóre, hái, amottu mani ki manúic loi félaiye de. Kissú di farer, kissú ai farer, kissú no farer. Keén gorér de? Rep gorér de. Maiyafuain dóre? Hoicca hoicca maiyafuain gún alok gorí félar, bura gún ezarat gorí félar. Hé. Ítara rep gorí félar. Hoicca maiyafuain dóre. Ín hoçé gorér de? Onora beggúne sóke deikkó né? Añára no ola, añára dari giyé de. Toi héçe, giya, Bormáttu aiyér de maincóre tara zulum goijjé de héilla onora sóke tóke deikkó né? Hoilla goijjé de onora. Keén hoilla? Hoóde raitiya, hoóde ítara 3ta baze, añára to hoicca maiyafuain din asé, raitiya loi zai, loi zai, fozor aní de, añára aní de hoiyé de. Raitiya loi zagói, abar fozor aní dile aní de. Ó. Thík asé, toi onoráre mani, onoráre niroforad maincóre dhahañt hoiyóre news or mazé diyé de, yián or mazé onoráre dhahañt hoiyóre tará dhahañti gorédde, maincóre zulum gorédde, híinottú basaibólla híin goijjé. Ruáingga ókkoltú bisar só, óine? Onorá beggín éilla noó né hotá? Onorá zulum tulum maijjé saijjé né onoráre? Eçé gera gera gorí félaiya. Háintir mane aró, aró háintir mane diya. Thík asé. Thík asé, thík asé. Oke. Zaire, ar dusuini zaire. Héndine zaire, se dán dán thop ói zaise, fúçaiye, uitará main bungot dase guli mari ase, manúic bicí mari fele. Toi hítara asté asté guri ase, hítara no hári hári loi loi ase, hítara dece. Hontara no hári loi zai? Ar dusur fuain ase, no ókkol ase, hári hári loi ase, ar dusur fuain. Hítara hári hári loi ase, nogan, hítara dai tara. Mane public, kintu public e no loi giyé de, no hín hári loi. Public ase, ar Allah ase, no loi ase, kintu golle hítara, hítara ase, kintu hári hári loi ase, daiyer. Morot ókkol héçe mori mori, hítara tura ase, cúna fati, tiañ foicá hári hári loi ase, hítara bútore bara. Morot ókkol tun? Ji, mor. Onora sóke deikkó né? Ji, sóke deikki re hotá. Onora ela hín loiyóre hítara hoçé giyé? Bangladec hítara. Bangladec? Ji. Guli ókkol fálai di diyóre hítara ekule. Hítara ga hárai no fare. Te onora mani iín sóke, nizor sóke deikkó? Ji, nizor. Hín ki? Hín ar dusur fuain de hári ore loiye de, musolman hoói de, sede mori mori táke, beçiyan, gura gura fuain, beçain, hítarattú fori fori táke, hítarattú ase hári hári loi ase, bútore bara atta ere ase, loi ere ase, loi ere ase. Morattú hári loi de, morattú, morattú. Ar fuain de? Ar dusur fuain de morattú loi ere ase, loi ere ase. No, no loi ere, mani public loi de de. Hítarattú ase noge hári hári loi ere, noge hári hári loi ere ase, hítara deci. Ella duk faiyé de, guli háiye de, manúic hín ore farai to giyé de, no hín, itara dhahañti gorí loi de aicce. Ji, ar ki hon, har fuain de, ar usur fuain de. Ar usur fuain de, dena dena beçiyan, fuain gura gura fuain asé de, itara hoó de, ó baade añárattú se cúna fati tiañ foicá loi holo de asé, añárar kase tuáñra hékule nizere lekka asé, dabai cú guri asé, gom guri ar sona. Toi tara asé nuani asé, itara deci. Cúna háni loi félile añárar ekka Bangladec farai do. Bangladec ekka asé, farai no de. No de, no de. Ar usur fuain de. No de. Eddur dur giyé ítarattú. Toi ítara giya Bangladec farai de aicce? Mori giyé ítara. Bangladec farai de aicce. Ó. Ítara mori giyé. Onora yián mani ki bisar sone mani duniyattu ar Rohingya leader ókkolottun? Ji, bisar sai ar.